Ro'n ni gychwyn ar y nwyddfa felly. Yna'r dechreuad pan greu Duw y nefoedd a'r ddaear, dywedodd bydded goleuni. Deud gyda'n gilydd. Duw ei mam a tad, cyneuwn ganwyll o waith i ddathlu gyda'r bobl i gyd, wrth i ni gwylio a sisgwyl gynlluniau a thadnewidio gael eu cyflawni. Y bobl oedd yn ffogio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr. Y rhai a fi'n byw mewn gwlad o gaddig didew a gafodd lewyrch golau. Dduw gobaith, boed i ni ganddo lle yn nghanol ein mesurdeb, i ddweld di ar waith yn ein bywydau am byd. Boed i ni dyrru'n bobl sydd yn cylydru gorwaith, wrth i ni addoli a dathlu heddiw. Amen. Croeso ein gwasanaeth ar gyfer dydd Weddi'r Byd, a chlysur sy'n cael ei ddathlu heddiw mewn saith hanbarth o'r byd. Adlewyrchir hyn yn ein gwasanaeth drwy gynnau saith canwyll. Cyfarchion cynhesaf oddi wrth ferched Cymru, Lloegr a Gogledd Iwerddon. Rydyn ni'n llawenhau yn y ffaith ein bod ni'n bobl amrywiol, bod gennym lawer yn gyffredin. Dros y blynyddoedd, mae Ynysoedd Prydain wedi croesawu pobl o 4 ban y byd. Rhai sy'n dod o'i gwirfodd ac eraill sy'n ffoi rhag erledigaeth yn eu gwledydd eu hunain. Heddiw, rydyn ni'n gymdeithas aml-ethnig, aml-ddiwylliant ac aml-ffydd. Rydyn ni'n ymfalchuon ein hamrywiaeth ac yn awyddus i gadw'r gwahaniaethau hyn o ran iaith a diwylliant. Rydyn ni'n llawenhau yn yr harddwch naturiol sydd mor amrywiol yn ein hynysoedd, y mynyddoedd a'r gweindiroedd creigiog, y caeau a'r dolydd ffrwythron, y porfeidd eang a golygfeydd gwych yr arfordir, a'r man ynysoedd niferus. Themau'n gwasanaeth heddiw yw addewi Duw ac eir yn llyfr Jeremia. Mae fi sy'n gwybod fy mwriadau a drefnaf ar eich gyfer. Wrth ganolbwyntio ar ryddid, mae ddeiant, cyfiawnder a thangnefedd Duw, can weld sut y gall yr addewid hwn gynnig gobaith i bawb. Gan i'n emyn cyntaf, sef emyn 614. Dylaw o ddyn yw'n tywys dy braidd o oes i oes, a'r hanes sydd yn eglur i bawb mewn cred am oes. Ein tadau ac yn dystion i nodded yn ei dydd, gan arddel byth un arglwydd, un eglwys ac un ffydd. Newyddion da gyhoeddwyd gan holl genhadon a mawr a man wahoddwyd i ddod i'r nefol le. A dyma'r genadwrn, traddodwyd yn ddi-gur, gan arddel byth un arglwydd, un eglwys ac un ffydd. Ni phaid dy rad trigaredd, ni phaid dy waith o'n tir, drwy gymorth dy ddihunaw, cawn fuddugoliaeth wir. Ac yna den, arglwydd, yn ogonebu sbir, ar gan am byth, un arglwydd, un eglwys ac un ffydd. Yn
Roedd y proffwyd Jeremia yn byw tua 600 mlynedd cyn geni Crist ar adeg o argyfwng gwleidyddol mawr. Roedd y Babiloniaid wedi goresgyn teyrnas deheuol Juda gan gaeth gludo llawer o bobl Jerusalem. Roedd y bobl wedi colli'r wlad a roddwyd iddynt yn ôl eu cred gan Dduw. Mawr yr ei hiraeth am gael dychwelyd i'w mamwlad, ac edrychedd dyfodol yn anobeithiol. Mae'r dyfyniad a ddewiswyd gennym yn rhan o lythyr o ddiwrth Jeremia, yn egluro cynllun Duw i'r rhai a alltudiwyd, sef aros lle mae nhw a chreu bywydau newydd iddyn nhw hunain yn y wlad estron. Dyma eiriau'r llythyr anfonodd y proffwyd Jeremia o Jerusalem at weddill yr henuriaid yn y geithglyd, a'r offeiriaid, a'r proffwydi, ac at y holl bobl y gaeth gludodd Nebuchadnezzar o Jerusalem i Babylon. Bu hyn wedi'r brenin Jechonea a'r fam frenhines a'r einichiaid, swyddogion Juda a Jerusalem, a'r seiri a'r gofain adael Jerusalem. Fel hyn y dywed arglwydd y lluoedd Duw Israel, at yr holl geithglyd a geithglydais o Jerusalem i Babylon. Codwch dau a thrigwch ynddynt, planwch erddi a bwytau ffrwyth, priodwch wragedd a magu meibion a merched. Cymerwch wragedd i'ch meibion a rhoi gwir i'ch merched i fagu meibion a merched. Amlhewch yno ac nid lleihau. Ceisiwch heddwch y ddinas y caeth gludais chwyddi, ac weddiwch drosti ar yr arglwydd, oherwydd yn ei heddwch chi y bydd heddwch i chwi. Fel hyn y dywed arglwydd y lluoedd Duw Israel. Peidiwch a chymryd eich twyllo gan eich proffwydi sydd yn eich misg, a'ch gywyniau, a pheidiwch â gwrando ar y breuddwydion a freuddwydiant. Proffwydant i'ch wigelwydd yn benni, nid anfonais hwy, medd yr arglwydd. Fel hyn y dywed yr arglwydd, pan gyflawnir 10 mlynedd a thrigain i Babylon, ymwelaf â chwi, a chyflawni fy mwriad Dionystig atoch, i'ch adfer i'r lle hwn, oherwydd mae fi sy'n gwybod fy mwriadau a drefnaf ar eich cyfer, medd yr arglwydd. Bwriadau o heddwch, nid niwed, i roi eich wyddifodol gobeithiol. Yna galwch arnaf, a dowch i weddio arnaf, ac brandawaf arnoch. Dem ceisiwch am cael, pan chwiliwch a'ch holl galon, dem cewch, medd yr arglwydd, ac adferaf i chwi lwyddiant, a'ch casglu o blith yr holl genhedloedd, ac o'r holl leoedd y gyrraes chwi iddynt, medd yr arglwydd, ac fe'ch dychwelaf i'r lle y caeth gludwyd chwi oddi ohono. Oherwydd fy fi sy'n gwybod fy mwriadau a drefnaf ar eich cyfer, medd yr arglwydd. Bwriadau o heddwch, nid niwed, i roi chwi dyfodol gobeithiol. Oherwydd fy fi sy'n gwybod fy Bwriadau a drefnaf ar eich cyfer, medd yr arglwydd. Bwriadau o heddwch, nid niwed, i roi chwi dyfodol gobeithiol. Dduw ein mam a'n tad, Cyneuwn ganwyll o oes i ddathlu gyda'r bobl i gyd. Wrth i ni wylio a disgwyl i ddechrau a ddefnyddio gael eu cyflawni. Dywedodd Duw wrth y rhai a gaeth gludwyd o Juda am ofalu am y bobl ac am wlad eu haltudiaeth. Yn aml iawn, rydyn ni'n methu gofalu am fyd Duw a phobl Dduw. Gofynnwn am faddeuant Duw am y ffeileddau dyn. Dduw Tregareth, deuwn atat i gyffesu. Gwyddom fod llawer o'r dioddebaint sy'n wynebu ein chwiorydd am briodur ar draws y byd, yn deillio o'n gorffennol ymerodrol ni. Cydnabyddwn hyn, a chyffeswn wynebu feirwch ein bod ni, fel gwlad, wedi'n rhoi ein hunain yn gyntaf, a hynny ar draul pobl eraill. Dduw Graslon, maddau i ni.
Dduw yn dy drigaredd, maddau i ni. Meddyliwn am harddwch dy fi, a cofiwn sut y bu i ni ei gymryd yn ganiataol, gan afradu ei adnoddau. Dduw hael, maddau i ni. Dduw yn dy drigaredd, maddau i ni. Mae ein cyd-chwiorydd a'n cyd-frodyr yn galw arnat ti. Rydyn ni wedi methu ei caru'n iawn, na charu ein cymdogion fel y dysgais di ni. Weithiau, dydyn ni ddim wedi caru ein hunain hyd yn oed. Dduw trigaro, maddau i ni. Dduw yn dy drigaredd, maddau i ni. Dduw yn dy drigaredd. Helpa ni i ymateb yn gadarnhaol i'w falwal am y Gristnos. Iesu, diolch i ti ein bod yn gallu derbyn maddeuant drwy dy aberth di. Ysbryd Glân, diwygia ein calonnau a meddyliau, fel y cawn dduw ac y cawn garu, drwy ddilyn patrwm Iesu Grist. Amen. Roedd y bobl yn oes Jeremia mewn lle oedd yn wrthi'n gymaint, ymhell o'i mamwlad, heb ei diwylliant, ei crefydd na'i cartrefi. Mae llawer o bobl sy'n byw yn ynysoedd Prydain wedi gadael ei mamwlad a'i diwylliant. Yng nghanol gwlad o lawnder, mae llawer yn dlawd. Yng nghanol dinasoedd poblog, mae llawer yn unig. Sut y gallwn ni adrodd eu hanesion i gyd? Allwn ni ddim, ond cael glywed lleisiau sy'n dweud wrthyn ni am wrando a sy'n brofiad i'w teimlo eich bod ar y tu allan fel petai, yng Nghymru, Lloegr a Gogledd Iwerddon. Beth felly mynd i olygu i fod ar y cyrion yng Nghymru, Lloegr a Gogledd Iwerddon? Byw mewn tlodi, yn aml iawn mynd heb bryd o fwyd mwyn rhoi bwyd i'r plant, fel nad ydyn nhw'n llwgu. Byw mewn ofn, am fod yn partner yn y camdrin yn gorfforol, yn emosiynol ac yn hwyliol. Byw mewn unigryw, wedi wynesu yn sgil o'i drap fel arfer. Fy nghefndir ethnig neu yn y llywodreth. Yn gan i rai lewyn, sef ennyn 843. A glywes di waed yr anhennis o'i glodi yn anterth i drin. Mae'n ymbil o galon ddolurus am erth a chynhaliaeth i'r blin. Ymateb yw gri yn drigaro, pob brawf bod tosteri yn fyw. Mewn angen, mae eisiau cymydog sy'n tystio bod gras wrth y lliw. A deimlais di boen y clwyfedig wrth glywed yr un yn ei gais. Bydd iddo'n gymydog caredig, a thywallt dy olew i'w glais. Dy elw bydd gweld ei ddilwch yn cilio yng nghysgod dy fraich. O dangos nad marw brawdgarwch i'r ysig sy'n frew gan ei faich. A brofais di'r waew am ddibad heb gymar i lanw i fryd. Cymydog o deulu'r Samariad i'w ffrind sy'n cynhesu i fyd. Gwys bantes y ceidwad amdanynt, am lygad y ddelw a'i lyd. Rhw groeso i'r triam ddawatad, a'i dderbyn fel enaid cytun. Is
ran yma'n tad, yn ein ganw siowaith, i ddathlu gyda phobl i gyd, wrth i ni wylio a disgwyl i gynlluniau a addewidion gael eu cyflawni. Mae yna adegau mewn bywyd lle cawn ni ein hunain mewn sefyllfaoedd annymunol. Weithiau, fel yr altudion y Mabilon, ni allwn weld y ffordd ymlaen a hiraethwn am ei ddiw ymyrryd a'n hachub. Pan ddigwydd hynny, yn aml iawn mae Duw yn ymateb mewn ffordd nad oedden ni wedi dychmygu na'i disgwyl. Gwrandewch ar y neision gwir tair gwraig o Brydain oedd yn byw gan amodau anodd, wedi haltudio herwydd tlodi, ofn, unigrwydd, a sut y cawson nhw fendithio'n annisgwyl drwy gynlluniau Duw ar eu cyfer. Fy enw i ydy Lina, ac rydw i wedi helpu fy mab i fagu ei 4 mab ar ôl i'r fam ei gadael. Mae gan fy mab drafferthion iechyd meddwl, ac mae'n methu gweithio. Felly chydig iawn o arian sydd ganddyn nhw i brynu angenrheidiau bywyd. Byddwn ni'n mynd heb fwyd weithiau mwyn prynu bwyd iddyn nhw. 5 mlynedd yn ôl, daeth fy wyrion i ddigwyddiad yn yr eglwys leol a chawsont groeso cynnes. Ers hynny, mae'r eglwys yma wedi dod yn rhan o'n teulu ehangach. Maen nhw'n rhoi help i ni yn gyson o'r banc bwyd ac wedi darparu dillad a gwyliau i'r teulu. Mae un aelod o'r gynulleidfa yn athro wedi ymddeol. Bob nos Fercher, byddai'n helpu'r plant i wneud eu gwaith cartre. Drwy gariad yr eglwys hon, rydyn ni wedi cael noddfa ddiogel. Pobl sy'n yn caru ni ac sy'n barod i'n cefnogi bob amser. Rwy'n diolch i Dduw am y ffordd y mae wedi rhoi i gynlluniau ar waith i'n bendithio, i roi gobaith a dyfodol i ni drwy'r eglwys leol. Dduw ei mam a sad, cyneuwn ganwyll o obaith, i ddathlu gyda phobl i gyd, wrth i ni wylio a disgwyl i gynlluniau a addewidion gael eu cyflawni. Dydy o ddim wastad yn teimlo fel ofn pan rydw i yn ei gwmni. Mae'n deimlad annifyr fel troedio ar bwysgyn wy, heb fod yn siŵr beth bydd yn ei wneud nesaf, neu beth bydd o'n fy ngorfodi i wneud nesaf. Mae ei ddifaterwch tuag atal yn brifo. Mae ei greulondeb yn fy nghrebachu'n fewnol. Ei fygythion yn ddarswydol. Mae e'n defnyddio Duw fel arwydd i gadw rheolaeth drostai. Dim ond cragen o'r hyn oeddwn ni ydw i bellach. Pan oeddwn yn feichio, fe wnaeth fy anafu i'r fath raddau nes i'r babi gael ei eni gynnar. Yn yr ysbyty, am minnau'n ansicr a fyddai fy plentyn yn byw, siaradodd Duw am mi. Paid a gweddio am eich plentyn fyw. Yn lle hynny, gweddia y gwneler fy wyllus. Fe wnes i hynny, a derbyn cynnig Duw i fod yn bresennol, heb unrhyw addewid y byddai popeth yn iawn. Ac eto, mae fy mabi bellach yn 20 oed, yn hapus ac yn iach. Mae fy mywyd wedi lenwi a mwy o lawenydd a harddwch nag y gallwn ei ddychmygu. Ac rydw i'n rhydd oddi wrth y dyn fydd fy ngham-drin mor ofnadwy. Does gen i ddim ofn mwyach. Mae gan Dduw bwriadau da ar fy hyfer. Dduw ei mam a tad, cyneuwn ganwyll o obaith, i ddathlu gyda phobl i gyd, wrth i ni wylio a disgwyl i gynlluniau a addewidion gael eu cyflawni.
Roedd gen i gynlluniau ar gyfer fy mywyd. Roedd yn anfyd i brifysgol ac yn pwyso yn athrawes. Ond, am yna 15 oed, gan ddod tyfiannau yn y mynydd, a bydd rhaid ar sawl llawdriniaeth. O ganlyniad un o'r llawdriniaethau hyn, iachyd y mywyd, collais yn fyw. Roedd yn lyd distawr newydd yn dychryn mawr i mi. Anghofiais bob mwriad gael gyrfa y byd addysg. Roeddwn yn cael trafferth deall pobl wrth geisio darllen i gwedisau, ac agor hefyd oedd dod i ddeall iaith arwyddion. Roeddwn wedi fy nawr yn y canol rhwng byd y byddar a byd yr oes yn clywed, ei fod yn perthyn i'r naill na'r llall. Mi es yn ddewflu ac yn ysu fy byd. Roeddwn eisiau gwneud terfyn ar fy mywyd. Roedd gan fi gynlluniau eraill. O dderbyn y rawd, na fyddai yn lluniau i cael ei gwynebu. Roedd yn nais i fi defnyddio fy mywyd i fod yn edrych. A dechrau o ddatgelu gynlluniau i fi. Roedd angen i defnyddio fy stori ei fwyd. Mae o'n gwybod i gynlluniau ar y cyfer. A dysgais i, a does dim rhaid i mi ei gwybod. Mae rhaid i ni'n gwiriad yno. Erbyn hyn, mae darllen wefusau a dilyn iaith arwyddion yn dod yn haws i mi. Fy mod yn methu deall geiriau pobl aber dro. Ond rydw i'n gwybod beth bynnag fydd fy hanes, a bydd ddigwydd sibrwdyd ar gyfer baenthyriad fy nghalon. A does dim rhaid i mi allu clywed i adnabod ei lais. Fyw ei mam a tad, cyneuwn ganwyll o obaith, i ddathlu gyda'r bobl i gyd, wrth i ni wylio a disgwyl gynlluniau a chademidion gael eu cyflawni. Y bobl a rodiasant mewn tywyllwch a welsant oleuni mawr. Dywedodd Iesu, mae fi yw goleuni'r byd. I bydd neb sydd fy nghanlu ni, byth yn rhodion y tywyllwch, ond fe ganddo oleuni'r bywyd. Cyflawnodd Iesu Grist a ddewidion Duw am ryddid, maddeuant, cyfiawnder a heddwch. Yw'r goleuni bywiol na all hyd yn oed y tywyllwch diaf ei ddiffodd. Trwy Iesu Grist y cawn nesau at Duw a chanfod bwriadau Duw ar ein cyfer. Dyw'r gorffennol, y presennol a'r dyfodol. Diolchwn i ti am dy gariad ffyddlon ac unigryw tuag atom. Rwyt ti wedi ein caru ni cyn i ni wybod dim amdano ti. Rwyt ti'n gofalu amdanom bob eiliad o'n hoes. Rwyt ti'n gwybod ein meddyliau dyfnaf, ein gobeithio'n mwyaf, a'n hofnau gweithaf. Rwyt ti'n gwybod y pethau gorau a'r pethau gweithaf amdano. Ac eto, rwyt yn ein caru. Diolch i ti, na dwyt ti byth yn ein gollwng. Diolch i ti am dy gynlluniau a ddaddewidion ar ein cyfer. Mae'r rhain yn rhoi gobaith i ni am heddiw ac yfory. Dduw ein gorffennol, ein presennol a'n dyfodol. Derbyn ein diolch am clod a offrym yn enw Iesu. Amen. Gawn ni wrando ar eiriau lemyn pan ddaw dydd. Dduw tragwyddol, mae'n blynyddoedd yn dyfawr y badluniaeth di. Boed i'r gwaith ddechreuodd Iesu, bara heddiw drwo'n ni. Dduw graslonrwydd, mae ffeithineb hwnt i ffiniau meddwl di. Eto rhodd i'n erthin wendid, wrth ddatgelu'r dwyfol un. Pan fi'n gallu dyn yn pallu, drwy dy lais o'n erfa ni, fel y gall bob un o'r bobl fyw'n helaethfach yn o'r tîm. Am gael tystio i thrasfonrwydd, yw tragwyddo criw ein cri,
Cydnes profor cread cyfan, wir dan nefedd yn nhw ti. Pan ddaw dydd gosedu caniad, a gorfoledd yn y nen, oed i ni at seilio'r gitgan, clod i ddiw, mae Crist yn ben. Gadewch i ni wastio ychydig o amser i ddyddorio am y felw Diw i bobl Juda. A beth mae hyn yn ei olygu i ni heddiw? Pan ddawsau, teimlwch yn rhydd i ysgrifennu neu i darlunio'ch meddyliau ar gwad yn y llyfr. Mae'n syml i feddwl am daw. Oherwydd, mae fe sy'n gwybod fy mwriadau a drefnaf ar eich cyfer, meddwl adref. Bwriadau o heddwch, nid niwed i roi i chwi ddyfodol gobeithio. Yna, galwch arnaf a dewch i weddio arnaf a gwrandarodd arnaf. Wrth i chi gyrraedd cawsach baced o hadau, mae pedyn yn llawn gobaith a potensial. Beth mae Duw o bosib yn ei ddweud wrthych? Pa obaith sydd gan Dduw i chwi a'ch dyfodol? Weddiwn am yr hyn sydd yn ei calonau. Beth sydd yn eich cadw rhag clywed llais Duw? Weddiwn y cam glywed llais Duw. I dyfu, mae hadau angen amodau arbennig. Ble mae angen plannu hadau gobaith yn eich bywyd chi? Ble mae angen plannu hadau gobaith yn eich cymuned chi? Ble mae angen plannu hadau gobaith yn eich gwlad? Sut y gellir meithrin yn hadau gobaith hyn yn eich bywyd, eich cymuned, eich gwlad? Weddiwn dros y lleoedd a'r sefyllfaoedd hyn. Cymerwch yr hadau hyn a'i plannu yn ernest o gariad cyswllt Duw a'ch gobaith chi. Duw, ein mam a'n sad, hynny'n gawys gobaith, a gweithredwr yn wediga gyda'ch bobl yn hob man, fel y bydd yn ymateb yn anadlu bywyd i'r cynlluniau a'r adduridion sydd gennych ti ar y cyfer. Oherwydd mae'r byd sy'n gwybod y bwriadau a drefnaf ar eich cyfer, mae'r arwydd. Bwriadau o heddwch nid niwed i roi i chwi dyfodol gobeithio. Oherwydd y byd sy'n gwybod y bwriadau a drefnaf ar eich cyfer, mae'r arwydd. Bwriadau o heddwch nid niwed i roi i chwi dyfodol gobeithio. Weddiwn. Dros bawb sydd heb ddigon o bwyd, heb bod i gadw eu hunan bach, boed iddynt ganfod heilioni yn eu cymunedau. Duw yn dy drigaredd, clyw ein gweddi. Dros bawb sydd yn cael eu camdrin mewn unrhyw fodd, yr rhai nad oes ganddyn nhw le diogel i fyw, i astudio nac i weithio. Boed iddyn nhw gael eu nerthu a'i rhyddhau, oddi wrth ofn a'r rhai sydd yn eu camdrin.
Dduw yn dy drigaredd, chliw ein gweddi. Dros bawb sydd yn unig, neu wedi hynysu, boed iddyn nhw brofi cyfeillgarwch a gofal cymunedol. Dduw yn dy drigaredd, chliw ein gweddi. Dros bawb sy'n esgymu, y rhai y mae pobl yn troi cefn arnyn nhw, boed iddynt gael eu cynnwys a deall eu bod yn blant annwyl i Dduw. Dduw yn dy drigaredd, chliw ein gweddi. Dros bawb sydd wedi colli eu cartrefi, y rhai sy'n alltud ac yn ofni colli bob dim sydd yn gyfarwydd iddyn nhw. Boed iddynt gael profi nerth a thangnefedd Duw yn ei bywydau. Mae gen i ddarn ychwanegol i ddarllen fan hyn sydd ddim ar y papur. Dduw'r gorffennol, y presennol a'r dyfodol. Mae ein meddyliau a'n gweddiau gyda'n chwiorydd am brodyr yn yr Wcrain a thrigolion y gwledydd cyfagos yn ei horn a'i trellod. Gweddiwn hefyd dros holl ambathau eraill y byd lle mae gwrthdaro a flynyddwch neu ormes. Gweddiwn y bydd cynod yn goresgyn casinau. Heddwch yn gwarchlygu'r rhyfel. Gobaith yn disodli anobaith. Ac yn cyflawni'r dy gynlluniau ar gyfer y byd a ni ei phobl. Duw yn dy drigaredd, chliw ein gweddi. Cyflwynwn ein hunain a phawb sydd yn ein gweddiau i drigaredd a gofal Duw, yn enw ein gwaredwr Iesu Grist. Gweddiwn weddi ein harglwydd. Ein tad yn y nefoedd, Santilier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dewllus, ar y deiar fel yn y nef. Dyro i ni heddiw ein bar beunyddiol, a maddau i ni ein troseddau, fel yr ydym ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd yn ein herbyn. A phaid am dwyn i brawd, ond gwared ni rhag yr un drwg, oherwydd aelod ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant am byth. Amen. Edyn 868. Ior, gnaf un o ffyrun dy hef. Lle bod casinedd, dofath gariadu. Lle bod dagrau, gadyn ddod â gwen. Cyfannu'r holl raniadau oed i ni. Ior, gnaf un o ffyrun dy hef. Lle bod amheuaeth, boed i'n ddangos ffydd. Lle bod gofid, dofath obaith di. I dywellwch, boed i'n ddod â golau ddydd. O arglwydd Dduw, na adyn geisio dim gan eraill, ei ddurfoddi boed i ni. Na boed i'n hawlio dim i ni'n y byd, ond rhoi i eraill byddom raint o hyd. Lle bod adrai gadi ddod â'r
Rhyw ffyddlon, a ninnau'n gwybod bod y gynlluniau ar gyfer ein bywydau'n dda a bod y addewidion yn ddi-ffael. Offrymwn ein rhoddio mewn mawl a diolchgarwch. Boed iddyn nhw gael eu defnyddio yn ôl dewyllus di, lles dy bobl, ym mhob man. Yr ynyn ola di emyn 45. Y di faroddais dior a gilion, ar dalwa di am daena'r hwyr. Fe'n cynnar gan i ti fy chafodd, a ffawl ar i ddinoffrwys llwyr. Diolchwn fod y eglwys effro i'r ddeiar fi yn llusern glos. Trwy'r cread maith, mae hon yn gwylio heb orffwys byth, na dydd na nos. Dros bob lliw ynys a chyfandir, yn gyson megis gwawr y dydd, a'i chan o fawl i ti a gywir, ac nid oes baid ar weddi'r ffydd. Yr hael wrth beri ni'n oswylio, sy'n deffro'n brodyr diolch y fod, i dreichu delgoniant eto a datgan dy ryfeddol glod. Dy orsedd ar glwyddyr, a beri pan syrth gorseddau byd a'i bri. Besau dy deyrnas, a chynyddu nes delo pawb i'w hafeb hi. Diolch i ti, o Dduw cariadon, am gael ymgynnull yn dy bresenoldeb a rhannu'r addoliad. Yn awr, boed i ni fynd allan i'r byd, yn hyderus ein bod yn blant i ti, yn gwybod dy fod wedi ei galw wrth ein henwa. Wrth fyw pob dydd, boed i ni uniaethu ein hunain a ddiwyllus di.
gan chwilio am gyfarwyddydd i ddilyn dyfwriaeth ac ymynedd ddangos. Yn yr heriau a llawenydd sydd o'n blaen, bod i ni wybod i sicrwydd nad ar ein pennau ein hunain y byddwn yn ei wynebu. Awn mewn heddwch, gobaith a chariad, yn enw Duw, yn enw Iesu Grist, ac yn enw'r Ysbryd Glân. Amen.